Jo, an hei komme mer bei déi aner Safe Zone. Hei mengen ech, muss ech iech jo net soen, ween hei gebaut huet, ween hei de Mastermind vum Baue war oder ass. Ech mengen, dat ass jo kloer, dir kennt en, dat ass eisen Monni Balthasar, den Olla Balthasar huet hei seng Fangeren am Spill. An, oh, hien huet nach, hien huet nach Déngen hei. Okay, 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 gutt, gutt, gutt. Spréch eventuell eng grouss Plattform. An jo, selbst fir dat heiten, dat ass, dat ass typesch Balthasar. Sorry, mee dat ass, wann ech elo soe géif, oh nee, dat ass awer net esou, an nee, dach, dat ass esou. Ah jo, mat dem neien Patch, ah, an hei huet och nach esou Chrëschtbeemchen, esou ee schwule Chrëschtbeemchen. Ja, cool, nice Chrëschtbeemchen. Jo, mat dem neie Patch wou do komm ass, si vill aner Saachen nach dobäi komm, wéi Chrëschtbeemchen, esou eng schwul Mutz an nach eng Gittar, jo, Saachen wou ech hätt drop verzichten. Den Halloween Update hunn ech besser fonnt, mat de Kürbissen, dat war e bësse méi witzeg, definitiv. Ähm. Okay. Oh, whatever, dat ass egal, ob ech dat opmaachen. Ähm, dann hu mer hei och nach, ähm, dass en hei eropkënnt. Äh, lol, do lass. Hei laanscht. An vun hei, dat ass jo tatsächlech dat gëtt. An hei hu mer dann och nach Loot, bëssen iwwerwaache kann. Hei hu mer eng Garage. Da weisen ech iech déi mol. Open Door. An hei kann een tatsächlech vun den zwou Säite rafueren an hei kann een dann Autoen ënnerstellen etc pp. Wat cool gemaach ass, wéi gesot, hei gesäit een definitiv d'Handschrëft vum Balthasar, wéi e baut. An dat selwecht huet och nach déi aner Säit a mir fueren elo ganz, ganz lues iwwer. Jo, firwat de Staudamm? Well deen nämlech vun deenen zwou Säiten befahrbar ass an eben deementsprechend, jo, jo. Eng optimal Safe Zone ass. Moment. Oh, kann jo net sinn dat dot. Furchtbar, fannt der dat net och? Ah, nee. Wat ech dat elo gemaach hunn, dass ech hei nach ka looten. Ah ja, an Gesiit vu menge Menschen hei wäert wahrscheinlech ni ee Mënsch gesinn. Entweder huet en déi schwaarz Mask un, déi schwaarz Gasmask, oder eben déi Hockeymask, wou der scho vu mer kennt. Do muss ech kucken. Souwisou, firwat ech oft mat Gasmask duerch d'Géigend lafen. Well iergendwann eng Kéier gëtt et, kënnt e radioaktive gringe Stuerm an deen ass gëfteg dann. An dat wär elo net esou gutt. Wat? An Combat Boots? Oh, an Tarnfarben, lol. Okay. Kee Mënsch, up. Aus. Jo, an deen ass deementsprechend gëfteg an do muss een oppassen. Ah fuck, keen schon rausgeheit. Ah, de kind schon. Ech kréien se mol och net ugeluet. Ah fuck, ah wat ech maache wollt. Ech wollt iech och nach weisen hei. Mal hinner. Bam, in your face. Ja, mee wéi gesot, dat Ganzt hei mat dem Déngen ännert sech herno jo rëm. Dat ännert sech, soubal wéi mer alles opgebaut hunn, och eis eege Basen. Mussen och als Polizei eppes hunn, wou mer kënne soen, ah hei, ah jo, an hei ass dat, wat ech, wat ech gemengt hunn. Hei sinn dann d'Guides voraikomm. Hunn ech iwwerhaapt schonn den Tire Guide? Construction. Tire, jo, deen hunn ech och schonn. Ooh, hei sinn nach Äxte. Uiuiuiui, do huet de Balthasar bestëmmt näischt dogéint, wann ech mer hei e puer sou krallen. Ech huele mer déi an. Wéi gesot, ech hu mer der puer, e puer gekrallt. Jo, ech muss jo och e bësse bauen. Ja, ja, ja. Mer sinn zwar haaptsächlech net dowéinst heihinner komm, mir sinn haaptsächlech dohinner komm, fir Äech mol ze weisen, wat mer hei alles hunn. An dat heescht, da géife mer da lo hei nach eriwwerfueren. Da kann ech Äech vläicht och nach déi zwou nei State weisen, wou mer hunn. Déi haten och schonn direkt um Wee fir dohinner. An jo, do kënnt een doriwwer. Gutt. Hei hu mer dann dat selwecht am Gringen. Un der anerer Säit, oh, Muni. Ähm, ja, eng Gasmask. Dingen. Megafonen. Megafone sinn net esou gutt. Oh, an nach, ähm, déi kënnen mer allegueren. Dat ass hei. An dëpp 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 dëpp. Hei nach net richtig. Ah ja, hei kënnt der riwwer goen. Op. An hei hutt der dann eben esou kleng Saache wéi de Waachtuerm. Dat hutt der wierklech cool hikrut. Hei misst een eben just nach e bëssen esou maachen. Hei hutt der dann eben äh, Wachturm. Do muss ech kucken eventuell dass ech e Wachturm och bei mir opbauen. Mee dofir muss ech hee froen, den léiwe Balthasar. Och fir eng, sot mer, eng Poart, zwou, dräi, véier, fënnef Poarten. An upp. Dat gi mer hei mol erëm eriwwer. Ah, kënne mer roueg oploossen, da kënnt esou kee ran. An dann hu mer hei och nach eng Kéier eng Garage. Ja, net iwwerall sou Garagen fir Flicken, generell fir Fahrzeuge higestallt fir d'Admins, wat wierklech eng cool Saach ass. An dann, wa mer elo hei uewe, hei uewe lafe mer eriwwer, dann kënne mer eng Kéier sprangen an dann si mer hei um anere Wagen. Cool! An hei gesitt der dann wierklech iwwer de kompletten Damm, do gesitt der dann wéi dat ausgesäit. Dat ass dat, an dann géif ech soen, da jumpe mer elo mol eng Kéier riwwer an dat neit Fëscherduerf oder Cape Bay, wou laut menger Storyline d'Bruderschaft hiren Ufank geholl huet an hir Schreckens an Terrorherrschaft iwwer d'Land bruet huet. Kann ech iech dat och da mol nach eng Kéier kuerz weisen. An dann eben nach dat anert klengt Dierfchen, wat eigentlech, et ass grouss, awer et ass relativ wéineg dran. An wa mer elo Cape Bay huelen, dat ass grouss a beliewe a belieft. Relativ vill Saachen dran, dat fannt ech cool. Dat Wäisst hei gefält mer, de Schnéi, dat ass cool. An jo, wéi gesot, ech muss herno awer och nach weiderbauen, dowéinst ginn dat heite keng éiweg laang Folgen. Kucken, dass mer, dass mer e puer Stéck sou opgeholl kréien an da, jo, geet dat. An jo, an laut Storyline fiert mäin de Buggy. An jo, Police, wéi soll ech dat erklären, op dem Spill hei ass tatsächlech déi fir Recht an Uerdnung suergt, a wann der meng Background Story gesitt sou, jo hie suergt fir Recht an Uerdnung, mhm heen, genau heen, wou ech mer denken sou, jop dat passt, hien huet déi beschte Voraussetzung gehat. Jo ma looss mol sou soen, wann der elo mäi Charakter ukuckt, dir gesitt jo, Dir gesitt net, dass en jo eng SWAT-Vest unhuet. An déi SWAT-Vest huet en un, well hien beim SWAT-Kommando war. Hie war wierklech en erfuerener Polizist, eebe just war e bëssen esou mautsch am Kapp, dass en, vue que dass hei hu mer eng Kierch, dass d'SWAT eeben dat Optimaalt fir hien elo war an déi aner esou, meh.